أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore asó, Bormár baáre asó, Arkanor bútore asó, Arkanor baáre asó, Aikkafor IDP kemfor mazé asó, ziro lainor mazé asó, Bangladec rifuji kemfor mazé asó, sára duniyait asó. Dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, sálam goríyaré, The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 7 tarík Jun 7 tarík onorár muúntu kessú hoibálla ailám. Foóila córut beggúnoré Id mobruk diya giyé ze. Aññí honó báiyain ókkol eçé aiyí de, honíkkare gibot goríbálla, honíkkare bura hoibálla, ar honíkkare bála hoibálla, honíkkar nam dóriyaré nam goríbálla, honíkkar nam dóriyaré bonnam goríbálla honó aññí nuaiyí. Ar eçé aññí bel sibo, subscribe goró, hámica fúnibálla bel sibat tágo, subscribe gorát tágo, like gorát tágo, ar saát tágo, añáttu foicá uçíbálla YouTube mazé. Yá hoibálla honó aññí nuaiyír. Ar utaré cabac dibálla, utaré bonnai goríbálla honó aññí eçé nuaiyír. Directly, indirectly. Honíkkare bonnai gorí né no, honíkkare bura hoói né no. Ziyán aññí sóge dehír, yían hoibálla eçé aiyí de. Ar honó uggúa maincóre aññí luksan no gorí, no goijjúm, mogor añáre zodi indirectly, directly zodi attack goré dé, te zindigi mazé añáre indirectly, direct attack no goré fán taré juab diya zaibo. Toi Ruáingga báiyain ókkol, añár Ruáingga báiyain ókkol zedún decór bútore baáre asó, beggúnoré Id mobruk. Zon fice zon fice dhoóñr cóñço beggúnoré sálam adde dua loiyaré Id mobruk diya giyé. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကြီးအကဲများနဲ့ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ၊ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း အပြင်ပမှာရှိသော စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ အကြီးအကဲအားလုံးကို အထူးရိုသေလေးစားပြီး ဒူဝါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် ကျွန်တော် Eid Mubarak ပေးနေကြပါတယ်။ Dear my Rohingya elder and smaller and younger, dear my Rohingya brother and sisters, who are living inside the Burma and outside the Burma, who are living inside the Arakan and outside the Arakan, who are living in IDP camp, on zero line and in Bangladesh refugee camp, who are living all over the world. I'm a Nurul Amin. I do respect and salam and pray for all of you from Saudi Arabia. Tuáñra Ruáingga baf báiyain ókkol beggúnoré Id mobruk. Toi onora zano, aijja 5-6 mac óiye de, Rakhine thaimor dhoile, Borma thaimor dhoile lorai soler. Lorai ót asé fottí din. Ya añárar thaimor dhoile yó, Borma thaimor dhoile lorai cúru óiye. Tuáñra dua goró, zetodin añára juddo jihad goríyaré añárar yián añára loi no fari, etodin foijjonto añárattú maincór gólot, maincór théngor tole bidecór mazé maime há foribó. Diya rasta asé añárattú, aññí saf saf hoóir. Noóile ekkán añárattú bidecór mazé mai mai maincór théngor tole há foribó. Aiccún de, aibó de, ei 14 guccí beggún há foribó maincór théngor tole magi magi. Noóile arekkán rasta asé, asóli rasta. Noóile añárar yián añárattú revolution gorí, juddo jihad gorí, cóhid óiyaré azad loó foribó. E diya rastattú ziyán tuáñrattú fosón lage yián goró goi. Ze Ruáingga bái uá bidecór mazé tákiyaré Arkanor namor uore, adde Ruáinggar namor uore ma háiballa buliyaré kucíc gorér, nizoré nize moicura boni giyé goi. Ze fua gouré diyé, gouré diyé, fua gola bou uttú ainné, uttú ainné, beçi uggúa uttú biya goijjé, ar uggúa uttú biya goríyaré, moicura boni giyé goi, te mori giyé goi, tar fuaincé fote fote morer, tar honó thíkana nai. Íte Ruáinggar nam dóri baáre hái faribó de asá besiyaré, mogor íte Arkanot no zaibó, Arkanot zaiyó no faribó, endilla no boinno Ruáingga báiyain ókkol, endilla no boinno. Asóli Ruáingga bono, ramba rasta óileyó, ahéri notija foóñsi faribó. Behasura zodi zaiba, bari háiba, seder beder gorí soliba, bari háiba. Bangladeci maincóre zer fuain do, bou ano Bangladecottu honó ocubida nai. Saudi Arobor maincóre zer fuain do, bou ano ettu honó ocubida nai. Mogor Bangladec adde Saudi Arobor hókumotor kanunor uore. Bormar kanun félaiyóre Bormar kanun nái yó. Zeén zeén mone hoó zodi goríba, buzíba de nize duk loiba de, nizor aibó de nosol de duk diyó buli buzíyo. Musolman musolmanore biya gorí fare, mogor ek decór musolman ar decór musolmanore biya gorí no fare. Ek decór musolman ar decór musolmanore biya goille dini decór noóile ek decór permission laibo. Zeén mone hoó gorí no fariba. Allaye hoiyé ze decót táke e decór hókum mainto hoiyé, e decór hókum zodi hóraf óile hókum yíanore bodolibálla juddo jahád goitto hoiyé. Bangladece añáráre beci modot goijjé, Bangladecor manúic añárar báiyain. Bangladecor maincóre añára bóin di faijjum, añára Bangladecottu zerfuain aní faijjum, honó ocubida nái. Mogor Bangladecor hókumotor ordaror uore. Ordar sára no. Bangladecor hókumote hoói no fare bad, nizor zerfua eggúa Bangladecóre no diba, ar nizor loi yó Bangladecóttu bou no aníba. Hókumot hámaha hoói fara foribó. Saudi Arob mazé edún lamba cura goijjó de tuáñra, dalalottú zerfuain biya gorí nati futi súti uddú óiye de, hom manúic gua Bangladecór hókumottú marriage certificate, affidavit ainné hoó sai. Ze mone hoó goródde Saudi Arobot, yián Saudi Arob. Yá lasor mazé Bormare kuwalai no faribá, Bangladecót kuwalai no faribá, tuáñra to mori zaiba, tuáñrar fuaingí fote fote duk faibo. Dehí to ehón, endilla no boinno báiyain ókkol. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ziyó zoiyó Ruáingga hísabe táiba, ar nizor góror mazé wafes zaibálla kucíc goríba. Añára górottu neillí de wafes górot zaibálla. Maincór dorozar mazé maame táibálla no. ကျွန်တော်တို့ အိမ်က လာတာ။ အိမ်ကို ပြန်သွားဖို့အတွက် လာတာ။ သူတစ်ပါးအိမ်မှာ အိမ်ရှေ့မှာ သူတစ်ပါးနိုင်ငံမှာ သူတစ်ပါးခေတ်အောက်မှာ တောင်းစားဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါ မင်းရဲ့ matter. You come from home to back home again, not to back other country and other home. You have home, inshallah, you have religion, inshallah, you have generation. You have duty on them and you have to go to finish, go to do our duty on them also. Allah taala añáráre ekkán woton diyé, añáráre uggúa koum diyé, añáráre ekkán din diyé, yíanoré añáráttu foros adai gorá foribó hámaha. Ar hodún maincé eçé aiyé bana fúañfa fúañfa goré, ek kelas fonná nái, mogor beci mate. Leí fori no zane, mogor beci mate. Utaríkka maribó dhákka, utaríkka maribó dhákka, íba aññí no. Íba Nurul Amin. Rengumottú dhigiri loiyaré Saudi Arob mazé aiccé dé, aijja 35 bosór óiye, íba beggún zane hotá, beggún lehíyo zane, foriyó zane. Íbare buraiyó hoó no foribó, tuáñráttu bálaiyó hoó no foribó. Íbare sedor bedor hoóiba, íba borabor juab dibó tuáñrare, kiyá raikkó. YouTube mazé añára aiyóre hotá hoóidde, maincór fáidalla, koumor fáidalla, insánor fáidalla. Eçé ar zonor gibot goríbolla, ar zonor attack goríbolla, directly, indirect, ar zonore bonnai goríbolla hono añára aiyí no. Ar hodúne ki hoiyum, nam no diyum, YouTube mazé aiyóre guzora cúru di. Bormare mariyóre bule, Bormar military mariyóre bule, beggún Bormar mazé foóñsai dibo. Hoto Rohingya cóoror mazé zedún Mog asé, ínore mariyóre Bangla paleor mazé foóñsai dibo. Ar Mu, Samma, Kayin, Maramaji, Hindu, Lokwe, Sak, Murung, ín niki Arkanot asé, ínore mari féliyóre, furat diyóre, meçi bútore golai félaibo. Baade Arkan dibo, toi Musolman raijjo buli banaibo. Endilla yó fool ókkol asé dé né duniyar mazé. Incállah, añárar yián añára loiyum. Gura loi no faille añárar dhak añára loiyum. Mogor añárar bútore zedún niki oinno koum asé, oinno dórmo asé, íno añárar báiyain buli mani loiyum, ítarare añára dóile facility diyum. Íba óilde naingere. Uggúare buçare fusár goijjé, Yasir Arafatore. Hoóde tui Falastin azad goittó soódde, sára Musolmanolla, Arobolla niki? Na, ar Falastinor mazé zedún Kiristan asé, zedún Musolman asé, zedún Yahudi asé, beggún ar Falastini koum, beggúnolla azad saidde añí. Kacmiror boro boro fusár goijjé reporter uggúare. Tui ki Kacmiror mazé asé, sára Musolmanolla azad loódde niki? Na, Kacmiror mazé asé dé Musolman óite, Hindu óite, Borgua óite, dini bedini óite, beggún óilde Kacmiri, beggúnor azad illa kucíc gorídde. Hoto cúndor hotá. South Sudan, Jingre mori giyé goi. Jingre ottu usar gorédde South Sudan hoóde íba Arab is Christian. Tui Arab Christian olla buli aré ki tui yián dec azad gorédde niki? Na, South Sudanor mazé zedún Arab asé, zedún Christian asé, beggúnor azadilla South Sudan azadi sail, en hoi. Yá yó añára Mog no, añára Borma no, Bormar military no, Rakhine State no. Añára insán, Rohingya insán. Aijja foijjonto añárar thémot de uggúa Mog no mare, uggúa Borma no mare, uggúa Hindu no mare, beggún maijjé Bormar military ye nam bazai de añára. Aijja foijjonto añára Rohingya thémot de ekka fungir kam furan no de, ekka fuzagor furan no de. In beggún gore Bormar military ye nam de de añára. Añára olaré goijjum, o defense goijjum, o juddo jihad goijjum, ziba añárar huzur Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárar nobiye goijjé, endilla goijjum de añára. Muhabbotor sáte añára lorai goijjum de. Insaniyotor sáte añára lorai goijjum de. Dec azad goríbolla, koum azad goríbolla, din azad goríbolla. Incállah dua goijjó. San de házar. Incállah san de házar. Añárar bái en añárar thémot de kessú goijjé goríbo, sármeyó goríbo, incállah, tuáñra ítaralla dua goró. Bas, añárar thémot dolla dua goríbolla hotá gán hoiyaré. Añí zeddúre bondó goijjí, zibá niki goto hailla raitta face to face óiye, diñçattú zohóm no, mogor ibá curuwat. It is just beginning. You will see what happened in front of us and in front of them. The next time, you have to fight for our rights and for our freedom and for our justice. You are ready to fight against the Burmese military leaders. Thank you very much. Assalamu alaikum.